Assalamu alaikum, welcome to Rohingya English Learning General Knowledge. Onora hañsé uggwá sebok ainní bout din fore. Toi onora beggún bála asó buli acá gorí. Toi añí beci maf sai, uggwá manúic añár hañsé hodún group or mazé word fusár goijjé. E word hín añí typing gorí no fari, kiyólla hoilé añáttu cómoi nai. E hísabe typing gorí no fari. Hín ekká time laibo, mane hín ekká goitté time laibo, hoto hoilé hañs din ók, hailla ók, añí gorí diyum. Kiyólla buli hoilé, hailla hañs din na, gelde hailla hañs din na ekkán gorí duwa di accílam. Tar baade hínoré typing gorí no fari. Añí hoiddé hín typing goitté ho mazé adá gonta laibo, typing gorí print goijjum hínor mazé. Hon mazé adá gonta laibo. Añí hoiddé adá gonta añí ehón cómoi hedi hín uggwá video banai. Hín gorí uggwá video banai. Te video ibár óilde, video ibár óilde essential vocabularies. Mane óilde zoruri word ókkol. Toi añára foila zoruri word ókkol, mane word ókkol ki saiyum hoilé, foila sátor mazé añárattu adikar hoóde word ekkán asé. Adikar. Toi adikar hoóde híyan no hoit faribá, ar ekkán óilde hókumoti, okay. Hókumoti. Hókumoti. Toi diniyan eddoilla. Toi yiánore English ot ki aiccé buli hoilé authority. Authority, authority hoilé ki? Adikar. For example, you are asking to somebody. Tuñí oinno zonottu fusár goródde ki buli, hono zonottu fusár goródde. Example, who has given you authority? Okay, authority to do this. Mane, tuáñre iín goitté hone ezazot diyé? Who has given you authority to do this? Okay, I hope you understand. Tar baade arekkán word mazé aiyum. Arekkán word óilde jurisdiction. Jurisdiction. Jurisdiction hoilé añára hotáttu ki hoi faro né? Añára hotáttu fesala goríbolla ezazot don. Mane hondilla? Arekkán hoit faribá, arekkán hoi faribá de ki? Insáf goríbar ezazot don. Mane, arekkán óilde hókum dibar ezazot. Hondilla añí onoráre añí typing gorí di. Insáf. Insáf goríbar ezazot. E Z, Z, ezazot. To bout óile word ókkol asé. To yián insáf goríbar ezazot. Ibáre ki hoibo? Jurisdiction. Okay, I hope you got it. Tar baade arekkán word zaiyum de ki buli? Authenticate. Authenticate. Authenticate hoilé ki hoi? Sóiyi sabut gora. Yián óilde ki? Yián óilde verb. Verb hísabe ki aibo? Sóiyi sabut goró. Gora hoóde yián ki? Yián noun aiccé. Hondilla buli hoilé, goró. Goró hoóde yián tuñí command goró fán ki óiye yián, mane action or dikká óiye. Zeén niki gora hoóde yián action or dikká no óiye. Yián ki óiye? Yián óilde noun. To ehón sóiyi, sóiyi sabut. Óiye, sóiyi sabut. Oh, sorry, sorry. Sabut gora. Goró. Sóiyi sabut goró. Osó zodi añí zodi gora ditam buli óre, sóiyi sabut gora ditam buli yián noun óito. Yián verb hísabe ki óiye? Sóiyi sabut goró. Okay, sóiyi sabut goró. Yiánor fisé aró hotoman estemal gorí faribá hoilé, Ese tolla añí onorare hoiyí de ehón non yián, odila non hoile authentication. Yiánore estemal gorí faribá. Yiánore hondilla estemal gorí faribá hoile, yián hoile no, non hísabe sóiyi, sóiyi sabut gora. Ei yiánore estemal gorí faribá. Toi ehón arekkán similar word, aró similar word, similar word ki buli hoile, oh, sorry, double B, double R asé. Toi yiánore ki hoibá? Corroborate. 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 Corroborate mani corroborate hoile ódode ki? Sóiyi, yián ódode verb. Corroborate. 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 Mani hondilla gorí pronunciation goríba hoile corroborate. Corroborate. Okay, corroborate. Tar baade yiánore ódode ki hoibá? Sóiyi sabut goro. Okay, other word. Other word hoile substantiate, substantiate. Substantiate hoile ki hoibar ne? Ódode ekku dhoilla word. Ki? Sóiyi, sóiyi sabut goro, same word. Substantiate, hendilla no. Substantiate, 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 substantiate. Okay, hendilla gorí pronunciation goríba. Tar baade arekkán hoile validate, validate. Validate hoileyo ekku dhoilla mani, same word. Okay, sóiyi sabut goro. Okay, validate, validate. Okay, other word is, okay, there is none other. Ar hono nai word. Toi poila sátor maze ei onorattu ei word ibá loi de, ibá loi beci mani abas nelaito duk óibo, hondilla goríba, syllabus ore mani bák goríba, hondilla goríba. Corroborate, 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 corroborate. Tar baade yiánoreyo mani abas nelaito hothin óibo, montor ki gora foribo, poila sátor maze hondilla buli hoile, sai. Sub ói giyói, tar baade sub ói giyói, tar baade arekkán yiánor maze sub, sub, stan, stan or maze eddur di, stan, substantiate. Substantiate. Okay. Substantiate. Substantiate. Okay. Yián hoóde ko, tar baade ro, Corroborate, corroborate, corroborate. Okay. Substantiate, substantiate. Okay, I hope you understand. I think you can make better pronunciation. Okay, other word is, other word, authority, authoritative, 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 authoritative. So, toi yiánor hondilla gorí óre pronunciation goríbo hoilé authoritative, authoritative, authoritative hoileyo odode ki, like, this is adjective, so you have to understand. Biccac gorí fare de héndilla ar. Authoritative mani honókkan zodi hókum esada nai onorar hoi. Mani hókum loiyóre ze honó sis ekkán nelai híyan honó fake no. Toi hókum loiyóre, mani hókum loiyóre ezazot, hókum loi ezazot gorí honó product ekkán nelaire somot mazé tuñí híyanore biccac gorí faror, híyan illegal no, híyan legal. Híyanore ki hoó? Mani tuñí biccac goró deri, mani biccac gorá za de. Biccac, biccac gorí fare. Mani biccac gorí fare. Híyanore tuñí authoritative hoilé biccac gorí fare de sis. Okay. Tar baade arekkán óilde authentic, authentic, authentic hoilé asóli. Adjective, okay. Authentic, authentic hoilé ki hoi fariba? Hak, asóli hoi fariba. Asóli, asóli. Tar baade asólir yián loi bazaiya, yián loi bazaiya aró hokkán word asé sai. Word óilde, hoilé sai tuáñra óilde genuine. Nokoli no, asóli. Yiáno solibo hotá. Arekkán asé de, ki buli hoilé? Veritable. Veritable. Sorry. Veritable. Yiáno de ki? Asóli. Asóli. Mani nokoli no. Asóli. Toi asólire hoibo de ki buli hoilé? Veritable. Veritable. Okay. Toi aró hondilla gorí estemal gorí fariba hoilé, reliable, really, sorry, reliable, reliable, reliable hoileyo odode sóiyi, I mean, asóli. Toi arekkán hondilla estemal gorí fariba hoilé origin. Origin, original. Yián odode asóli. Tar baade arekkán hondilla estemal gorí fariba hoilé trustworthy. Wow, very fantastic word. Trustworthy. Trustworthy hoilé tuñí ki goró híyan? Trustworthy hoilé asóli. Tuñí híyane biccac gorí faror. Keéngorí biccac gorí faror? Asóli de tolla biccac gorí faror de. Osó zodi nokol no óito buli, mani nokol óito buli tuñí biccac gorí no faittá. Asóli de tolla tuñí biccac gorí faror. Trust, trust hoilé ki? Trust hoilé ki? Trust hoilé biccac gorá. Tar baade worthy hoilé, worthy hoilé ki? Layok. Biccac gorá layok eri. Toi biccac gorá layok hoilé ki? Yián sóiyi de tolla biccac gorá layok de. Okay. Arekkán óilde, yián noya word óibo onorattú. Dinkum. Dinkum hoilé yó de sóiyi. Same word. Dinkum. Dinkum. Okay. Arekkán óilde puka. Puka. Puka hoilé yó de sóiyi, sorry, asóli, arekkán hoi faribá. Excellent, beci bála. Excellent, beci bála. Okay, excellent. Diyan estemal goriba, yián word. Tar baade arekkán óilde kosher. Kosher hoilé yó, kosher hoilé ki? Asóli. Toi word inore endilla zagar maze estemal gori faribá, hono somosya nai. Yiánor maze, authentic or maze word hoán asé ekkán, diyan, tinnan, sairgán, fañsán, sówan, háñttan, anctúan word asé. Toi anctúan word yiánor, iye anctúar mani asé de, mani ere zena niki hona buli hoile, puka hoó de híyanor maze ekkán gori mani ekkán mani asé de. Ar hín beggín ek dhoilla mani, ekku dhoilla mani. Yiánor maze ki excellence o estemal gori faribá, excellent. Excellent hoile ki? Há? Excellent. Excellent honat estemal gore, yiánor maze estemal gore, di dumikká estemal gore. Ekkán óilde ki asóli, ar ekkán óilde excellent. Mani beci bála. Okay. Beci gom. I don't know how to use. Añára hotáttú excellent. Mani manúic uggúa zodi beci mark faiye class or maze, beci bála, very good hoi fare. Añára hotá hoóde beci ulta palta hotá. Toi arekkán word sai, time ói zar goi hísabe arekkán word sai ere hótom gori félailam. Okay. Arekkán óilde ki, yiánor ulta hotá. Fictitious. Fictitious. Fictitious hoile ki? Fictitious. Fictitious hoile ki? Besóiyi, mani nokoli, mani sóiyi no. Toi híyanore ki hoibo? Okay, híyanore besóiyi hoibo. Híyanore, okay, besóiyi. This is adjective. Besóiyi. Sóiyi. Besóiyi. Arekkán word asé de ki buli hoile? Counterfeit. Counterfeit. Counter. Counterfeit. Counterfeit hoile nokoli ebbe. Nokoli. No. Counterfeit. Nokoli. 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 Tar baade arekkán óilde, arekkán óilde ki? Phony. Okay. What the hell? Okay. Arekkán óilde phony. F, sorry, P H O N E Y. Yián ere wrong dahaibo, kintu onora zeéñtte Google ot ók, hono dictionary mazé ók, zai saiyó, word yián sóiyi. Yiánore ki hoibo de? Nokoli. Toi yián óilde adjective, yiánore hoibo de ki? Nokoli. No, o, nokoli. Okay. Nokoli. Nokoli. Tar baade aró uggwá word sai, aró uggwá word óilde, aró uggwá word óilde, hondilla buli hoile beci bála word, ibare de spurious, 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 spurious. Okay, adjective. Spurious hoile óilde ki? Nokoli. Asoli no, nokoli. Okay. Toi inore, word inoriya, zene niki ere añár computer or mazé, añár laptop or mazé ki dahár hoilé, lal dari dahár, mani óilde word yiánor spelling golot, mani óilde yiánor spelling golot. Toi e no táijjo, spelling golot yián no táijyo, kiyólla buli hoilé, yián laptop or mazé golot dahá de. Toi zeéñtte Google or mazé typing goríba, onora biccác no goillé Google ot zaiyóre typing gorí faribá. Toi yiánor mani zaiyóre sai faribá. Hondilla buli hoilé, onorattu zodi cók lagilé, hondilla fone, fone zodi onorattu zodi cók lagilé zaiyóre, mani zai gorí saiba. Toi hono somosya nai. Okay, thank you so much for your time that you have given me. Toi onorare beci cúkuriya, saiyó de yíanolla. Toi saiyóre onno onorar fuañijja ókkole share goríba. Toi añí ekkán hotá hoitó sair. Añí college or mazé accílam de, 5 bosór molla college or mazé accílam. Toi college or mazé accílam de yíanolla añí zeénna niki fuañijja ókkol aiccí, ki fuañijja hoilé, Burmese fuañijja, tar baade Indian, ítarar loi miliyóre añí accílam hísabe. Uçé giya mazé Bormat endilla, Bormat añí college, school or mazé accílam. Toi añí Rohingya hotár mazé ekkána gorí beci weak, so please. Ekkíni gorí weak, beci no. Ekkíni gorí weak. Toi añí beci komzuri, añár mani mother tongue or mazé Rohingya mazé añí ekkána gorí beci komzuri no, ekkána komzuri así. Toi híyanolla buli añí hotá hoidé inore mani onora beci bála gorí saiyóre buzibálla kucíc goijjó. Zodi no buzór hén hoilé comment or mazé, comment box or mazé hoibá de ki bái yián añára word no buzí. Hén hoilé mottor añí buzai dim, hono somosya nai. So, I hope you understand. Thank you so much.